Moroka shuka meagong ya gašo magešong a ke tšeng sebaka se ke mo feng sona ka ntle le go dikologa a tšee madume ya ka mofang ona le yena a la kgapetše ka ona. Moroka madume a kgotsošohle Morota o mogolo ga ke go tame ke tamiše batheeletši ba kgašwe ya sekhukhune, ke tamiše magoši a ga borena, ke tamiše baruti ba borena, ke tamiše mangaka ga borena, ke tamiše ka mola mafaratlhatlheng ka Facebook, ke a letamiša magagešo ba letlile go pitšeng tše kgolo ba ka gae, ke a letama ke ba maloba ba bapaletšego ke go tsena. Ke na le nnete gore le kgolle re fihlile lata fela re tlo thoma ka bona. Ntate Morota ga ke tamiše batho ka mokana ga bona kgole le kgausi mo ba lego gona ba re theeleditšego ba re bogetšego re re go bona re a batama re ne le leloko la gabo re nakile pele ba titsebiša ke rata go ba fa molaetša šo ba tsebe gore re theeleditšwe ke radio ye ka mafaratlhatlheng ka Facebook re live re bona ke bohle. Mabaka a go bea di-camera tše ke gore dipoledišano tša mo lenanegong le la terene ya lerato ke tša go aga, go bontšhana, go hloka maele re thušana le gore re seke ra lebala tše re di boletšego goba go a hwetša go sa ba re botšiša re sa tsebe gore re ka reng. Ke bohlatse ba rena bo mmagorena ke a go dumediša le kae mama bolela le ntate Morota ya le tsebiše o lebelela kopelwana le ke moka la re botša gore ke mang wa ga mang. Thobela ntate Morota, nna ke nna Elizabeth Makhudu gae ke ka Ian Marana ke agile Flaisbong. Re ka napa ra tia di alla ra tsena ditabeng Ke tlile mo Thobela FM Mo SK FM. mo SK FM Thobela kgopela gore le nthušeng ntate Moremi a nthuše re ka kwa go nna go na le lepotlele le le epetšego ba enkepeletše lepotlele kwa motseng wa ka a ke ya kwa le kwa ba mpotša gore ba epetše maphelo a bana ba gago la gago gore dilo di se di a hlakana fela a go hlakane selo re na le 5 years back re sokola ai kore re hlaka mane bophelo jwa ntshe bo no ba bophelo jo bongwe o sa tsore ko bophelo jwa mohutamang a le re le swara yona rantane o re šitša re fo phela ka tšhelete a bane ya pay ya gone ya berekago e fo šwalalana ga le dire selo le bile ga le tša go ja aowa bophelo a bo hlakane ntata. ke re sa le file tsebe ke nyaka o botšiša o bontšhitše gore le sa lebelego mmago lena a sokola o be a sokotšwa keng Mokgekolo nna ga ke be ke dutše nae e ile motho o mongwe a bolelago metlhako wa gago gore ngwana ke sa le ke fo tsena lapa la Makhudu ke tlhaka o a hlaka o hlakišwa keng o sala no tsena a hlaka ba mo tia A ba mo kopana tia. leng o hlakišwa keng a sena bophelo jo bo botse kore ba senke ba maamogela ga botse ka gare go motse o la be go a le ka gare o go hlakiša ke bagadibo bagaditšong bagadibo okay le sona stance se ga a agileng go sona o re o fule o fitlha re ga a etswa ga gabo ba re stance se seng ke ena a te thaopa gore ke nyaka moo bona ba mošupetša ba re stance se o tlo aga mo o re ka re ke tsomakwa o re a ba morela ba re go motho o dula gona mo okay o bontšhitše taba ya sebata ne se se le tšwelang kgafetša ge le ka tšwa go thogona le sebata sebata se se tlo o dira eng ka mogare ga lapa le sebata se se a senya ntata se robala bana ba rena ga mmogo le rena ga mmogo le masogana le kgarebetše sona se tletše mmereko wa sona sa gore se tle se phušo le maphelo a rena emapeng a kere sebata mohlomong go na le sa mosadi le sa monna ke tsebe ke tšepedi ka moga geno mo e le gore di ka napa di a tšea lesogana le kgarebe banna ka nako a iteng go direga mohlomong le moroka o tlatla re thuša ga a tlo o tsena fa
gore nna ntate moruta ke tse gore dutse ke tse pedi gore ke ka setewa mara se le tshwenya ka ntwa go swana ka moka gore no tlhaka motlhako no ba motlhako o tsene ka gara motsolo ke moka lenyalo a le gona gona selo a gona jalo ga re ya kwa le koa bana ba lla dilo tša bona di a senyega meberekong ba bego ba bereka kore go no senyega meberekong go a senyega bana ba bangwe manyalong go a senyega a go lokiseng le mahu le yona šiate phele maatla ene bahua ga ba tlo robala go feta dinoga pele le a di bolaya noga tše mokgekolo e be a di bolaya ke moka go tlo go be le lehu ka gae okay ga go tlo robala motho ka molapeng go feta sebatana pele se a feta ke moka ba se bolaya o boletse taba gore kwa go wena le wena go epetswe lepotlelo le kile la epollo a senke le epollo ntate ba ba le bonang ba reng ba sa le epolle ka mantši wa mang ka no re ba paletswe ko go le epolle ba no le bona fela ba tsebe ba le bone fela mara a ba tsebe go ka lentšha nna ntate moruta ke ile motho mongwe e le gore ke ino re ga ke dutse ke moka go na le selo go no re tšeagara fo epa mole a ke epa ke boa le something jwale ke sena kgopola gore so se ga o se epolotse o santse o ruri jwang ke ska a ke na botsebi jwa tsona gore ga o dirile ka mogo jwale mo go nna go jwale ntwe le a e sa le gona pele ka go nyakile ba felegetše a ke tsebe mohlomong le bona go ka ba gona le se ile gore ba re o lebetse fa le bona ba nyaka o tlalletša pele ga re tlo fa morago ka sebaka go gona le o e leng gore mohlomong o gopola rawa o ka re o di boletse mara go šetse mo ke gopola jwalo ka gore ye ke kgaetšedi yake a batamele le yena a re fe ditaba re ke gore ka re o boletse o šile kae ke nyaka gore ge morago ka tlo o tsena mo a na le dipotšišo le kgone go ka araba gole ka mokgwa le tlabeng le tlhalositše ka gona ke ema nae gona mo poleleng a bolela go ntate moremi ka gore dutše diregelago nna ka gore ka mokgwa ke boneng ka gona le ga ke gola ka re ke latelana le ena go no gola ka molapeng gola ka mokgwa ke ema nae mokgekolo tša go wa boima re mo lebeletse go fitlha re tsena sekolo re gola ebile go fo pala dutše ka moka gore go na le kotse ke thoma go bona le diphoofolo go na le diphoofolo mo ga di tletse lešaka ga go sepela phoofolo go sepela phoofolo tše 9 or 6 or 3 ngwana wa feta go sepela diphoofolo pele go sepela phoofolo tše be le diphoofolo tša mohuta mang ke dikgomo okay ge re tsoga re fo tša kgomo e le nngwe e tswe di seruruko nka re ke legapua re tsere kgomo e le mme ka nako mang ka re ke nna ke di gapelang ka mošakeng ke sa tsena sekolo ke bitša mogale le mokgekolo kgomo šika mo bjale ne ya mmakate kgomo e re rukile wa ba ema go ja bana ba re go na le selo se a loma mo go so se ke se gagabi se sepela mo ene so se ba re ke se segologolo ka kudu mara so se nna re se bone mara jwale godimo selo seo gore se gona ka re mo ba ya go ba sentšha le bana bophelo le nna le bana ba ka ke na bophelo ka malapeng ka re ke nna ke go boima ka mole ke ša ke fore modimo nthuša go na taba ke fole ba go sele go phela le matogwana nna fedile re eme ke ditšane re flo ema le mokgekolo a ka re fo ba re tiantšha tlhogo le marapo a re tse rena ga go e sa re make feng polane a ke re ke swara le ona matogwana le moga ya maragana batho ba la ba nnešeleng e le ka moka re fo kwana ka moswane bone ba tšhentšhitše ba biditše e mong ke kgone go bona gore ke nnete manso se se godimo maphelo jwa rena ga re robale kwa gae nna kona kwa gae kwa ga makhudu kwa lapeng ke le khomotse ke tšane ke fore ke sa dutse ka mongako gore ke mokana go fo kwa selo se kae ka mo godimo maseng se fo namela ke sa dutse le mokgekolo wa ka šo ke le mokgekolo mare wa e kwa ntwe a di ba re tlodia ka re ema ba fore selo se se ke ba ka bonako mang ga e dira ntong thoma ka bo 8 9 10 ke nako ya ene fo fitlha go kwa nako ngwe go lla mokite ka re go sepela tonki ka molapeng go ti e rantela le ngako a go kwešiše re ko gore kana ke re ke ema mokgekolo a sa tse robala le gona ba re mokgekolo wa go bua ka molapeng ka katana sentana tšeo ka tlatša le mokgekolo ka topa ya bana ra tlatšana ra ya go motho ra re go roba lešetša mokgekolo ka re a rena se le motho wa modimo
thola modimo a ba nkwela bohloko a mpha mmereko ka bereka ya ba gona ba le ntirela dutšeng a re ke 350 a ba ke a intšha 3500 eo ke a patela motho le o nthobašetša mokgekolo mara gona moo ke sa fo kry-e boima ka gara lapa le ga gona khutso ga gona bophelo ke feletše ke mmereko ke bereka mmereko permanent nka se go botse gore go diegileng ga ke ye kwa le kwa ba re selo se se bana šiba ka molapeng santse ke ba emaemele ke ntšhe sa ka potleng ke inama ke ba berekele gore ba kgone go ja ba gole le nna ka mokgwa batswadi ba nkgoši ka gona ba ntlhakatlhakela jale o mohlako o ko o bona go feta batswadi o ko mošoro tate moro kore ke kwa o ntšhoša mo le gore nkile ka re go kgaitše ka nna ke tlogela lapa le la tatago go te tsomela mokhukhwana kwa bongwaritse bo Facebook mo ke bona gore ke tšama ke ya kae mo se ka mo go swa mo ga go fela ka re e fo a mollo re fo swa bana ba ka gone ya se go a go bala ka molapeng awi awa le mokgekolo ka sho le ena o fule go bala gona ka mele makoti e sa diphitlhele mapele ba go bala jwang kore me go baleletla ka mokgomme ge mohuta ya ngwane o ka ka se kgone gore a soga re a re gore ga iphone tate more re sa beile teng gone go tla ba e raga le a swa go swa yena kuka ngwane le ke re bana ngwane ya fo go raga ketlela le fiša so anke ya raga ketlela a ntho le gone go diegela ngwane le ka moswane mmago a fehla mo lefogwa jack ya metsi a la go fiša gang ka molapo mmago pitša ke e mongwe gore e sa le ena e e sa le ene ela a ba borega molalo ka moka le letswele le letsogo le ngwane a ka dula sepetlele ka ra ke emelela bampotsa gore no go na le motho yo e le gore kwa family mara a re tsere ke mang o fitlhile a kwa mathoteng a ja mobu wa kgaetši ya ka ria ja diri ya gore ka mojarateng ya gae ngwane e teso ya ria ka ba re ba nyako motšea ga ke tsere motšea wa bone ba motšea wa moiša ka re nna tatago le mmago ke dutse nae ke hlaka le ena ga ke bereka ke di sele mara ke gapetša gore bana ba la baje ke tšama ke kgola mo le ke ria mehlolo ka ke bopapa mebotwana ga ke tsela gona mo ke sentši ya ke e tla kae ka re go makala julisa sepele ga botse ke mole ke tshoga gore lapa le boima ka kudu a kere ke lebala batho ba modimo be ba porofeta le dingaka tša modimo tšitši ya thuša go fule go pala go le jalo dikgomo di tswile tše dingwe di fule go hwa re di thota ka ke di bane re itšholola kwa le mogala jo a go riega seno go bimele go šetse namanyana ka e teng e nngwe e fule go hwa mo le kampeng malobe go tswa e re go ikutuse ka moswane ya tokwela kgome e kgolo ya tshadi e nngwe ngwana yona tsogela ka nokeng ke tshadi e buela go šetse namanyana tše dingwe tša ke sa di bala di sepetse ntate ga o nagana kgomo tša bolena e be le tše kae nomoro e ntšhi e o e gopolang ya šaka leno ka 12 ke nyana ke bala bo ma 16 17 ena ka di tswala 4 3 5 6 ga di tswala ke mathata le lebaganeng le ona le dipudi le tsona je le gona di floya nka se go botse re nngwa she gore di tšere ke mang ga ke tsebe o ka re di utswitswe goba mohloma le tsone di tlhokofetse di flokgwa tše dingwe di a fo spela ga o tsere di tšere ke mang o ka se upi motho wa le kwene o se wa mmona o tšhaba le yona nte gore o tlo go balela lefela ka re motho ga o tsere ke mang diruiwa e be le no ba le dikgomo le dipudi fela le dikgogo nne je le gona le tsona e filo tšitlana motlogolo wa re o di agelela ga botse ke ne ke di šeeletše le ka okong ya tsona le ka etewa eo dimpia re fo gotša di jele ditšhefi mare di tlemme mo ketaneng mara re tsere ke mago tla swere tšhefi ya tla e tšhelela yago ka mabane mpia re fetša go ja ebina ke sa riwa le dimpia ke ša ke fo tšhoga go di ja modimo ke sa di ruelang ka re di tsoga ba di bolaile a ke tse ba ke šang gara di balome e fo di togolela mo ketaneng nka di tlemola ga ke re ke ya kwa thabeng kwa kampeng ke re ko mohlongwa ke tla le gonyana ke mokana ke bole le kgongwana tše di šetšego ba le go šetša go šetše ka e teng mara jale ke go gona gore mo go mokgwa o gona tate moruta ke di ke gopola le gore ke be ke tswe ka molapeng ke tsepelele ke di šile jaanong ke pšhatle selo ke fokolela ke ite ka khiela mabati ka laeta mabona tlo fela ke tla ke swere 50 ranta ke faka ya kese o tse ngwana mafelelo ka magara lapa le ke ngwana mafelelo ke nna ke šetseng ka moka bona mathata ka moka go bing ke go kwele gabotse tshepo le kgolofele ke ya gore moroko le yena o kwele a re mofeng sebaka se re kweng gore gabotsebotse yena ka magara a taba tša lena o kwa eng ge e le gore go ne ipotšišo le gona o tla le botšiša la araba moroka ntate Morota ke ba theeleditše ke ba kwele ya sello sa mathomo sa ga Makhudu ga Makhudu go na le bothata ba boletše polelo ya gore go na le mahu a go šiana ka dibeke
go na le bothata ba thokolosi, go na le bothata ba sebata, go na le bothata bo bogolo ba go hwa ga diphoofolo. Ba ga Makhudu, mo bophelong o ka sepela dingaka ka moka o fela gore dilo tša gago ga di loke. Meleko e mengwe re tšwa le yona kgole, bangwe re belegwe le yona. A gone motho wa go hloka mathata. Lapa le sa hletšwe, bathuši ba lekile go ka le thuša. Ga ke nyake go ba ngaka ya go senya mangaka a mangwe maina. Batho ba Modimo a re beeng gore ba lekile, ene lena le phelang ba le šireleditše le sa le gona. Ba ga Makhudu le fihlile. Taba ya lena e nyaka re kgopele badimo ba bolena ditaelo. Go ya ka polelo ya lena le e beile gabotse thwi, mama a go loke selo. Ge go sa loke a go loke motswadi aka. Ene ge motho go sa loke o a ema go swana le go jwale le tlile fa. Ke kgopela go bolela tabeng ya abuti o ba ile go ba moleka ka dilwana. Go botlhoko kudu gore o gole batho ba tla ba go šešerekantšhe kgopolo. Ge o le motswadi o godiša ngwana wa lesogana o ba le lekhutšo la gore o tla ba le mosadi, o tla ba lelapa, o tla bereka, o tla go thuša. Batho ba go tseba ba etelela abuti pele, ba bereka ka mokgwa bona ba nyakang, gobane ba tseba gore mmele wa motho o laola ke kgopolo. Ge ba gonne kgopolo go ra gore ba feditše ka wena. Ke batho ba bantši ba bileng ka gare ga bolwetši ba go lahlegela ke monagano, fela bangwe ka go phetha ditaelo ba phulogile le hono ba tšwetše pele. Abuti o swanetše go phethelwa ditaelo. Abuti o swanetše go kry-a tšhireletšo. Abuti o swanetše go kry-a tsela ya gore a ka fola ka mokgwa wa mohuta mang. Abuti go sa ne dilo tše botse tše a santšeng a di dire mo bophelong. Re tlo katana le yena re mo thuše. Sa go kuša bohloko ke gore ge lapa le ne thokolosi, bana ba gona ga ba dulele ke masogana, masogana ga a dulele ke makgarebe. Lapa la go ba le thokolosi le ba le dikoloto, badudi ba ka gare ga lapa leo ba ba ka tlase ga go kolota batho, go hloya ke batho, go dudiwa makgotla, go senyegela ke mešomo, go fetša go tlhokofala bana ka gare ga lapa. Thokolosi ga se nto botse, ga e nyakege bophelong ba motho, gobane lapa ge ba romela thokolosi ba nyaka go bona ka gare ga lapa le la go sa loke selo. Thokolosi e sethogo, e swana le lehu, e fihla go wena o se wa nagana. Thokolosi e kotsi kudu ka lebaka la go fa motho maele gore sepela o ye go ria sekoloto ke tlile go thuša go patela. E kgona go fa motho maano, e mmonane tšhelete, e re tsamaya o ye go ria lebenkele mola, o tšee tšhelete ya gago ya mafelelo, o rie lebenkele lela, ka morago lebenkele lela lewe e go botše gore le rekiše. Go fetša le rekiša tšhelete ya gona, se ka tseba gore o dirile eng ka yona. Ke batho ba bantši ba e leng gore ba lemogile ka morago ga nako e telele gore ba na le thokolosi. Bogolo goba ke re maatla a thokolosi, ge e ka hwetša o le weak, e kgona go sepela le wena go e ya ngakeng, ge ba go porofeta e go ntšhetše ditaelo tše di tsebang tše e leng gore e a tseba gore di ka se go kgone. Thokolosi a re gopole gore morota e hlamiwa ka mohu, ge bahu ba dutše ba rera mahlatse gore a swanetše go tla go wena
batlami ba kgona go tseba gore ola o tlo fiwa eng leng ba napa ba go etelela pele. Moruta a ke bontšhe lapa la ga Makhudu gore taba e ke ya kgale e le gona fela go na le nako nngwe moruta o ka leka go emaemela bophelo mo e leng gore le ditšhelete di a fela. Motho ba reng ke moloi mo a fedileng ga right ene go bontšha gore ga right go gwa kgomo go gwa motho, go gwa kgomo go gwa motho. Le sentšeng ba ga Makhudu le rile molato kae, le tshwentše ba ga mang mo e leng gore ge go ekgwa phoofolo go hlokofala motho. Le na le leswiswi magagešo, lebile le makhu a diragalang ka gae a go makatša, and then a senke la nyakišiša gore konokono goba modung ke kae. Go fetše e le gore bagešo ba ga Makhudu le ile la tlala ke pelo ka morago ga lehu le le ileng la tsena ka gae. Ba ga Makhudu ba re ba hlamaletšwa gane ba mogagati wa ekgela dikgwati ge di otla mong ga a kgone di kgotlelela. O ka hwetša e le gore ga se lena ba ga Makhudu ba ile ba hloka ba phutha ngwana bona ba se meselo ka morago sera sa boela mola le phuthile go gona ba le hlamela letšwa ba le romela ka gae gore e tlebe molokwana rile. Ke rapela Modimo wa gore o fa motho bophelo, ditšhegofatšo, tšwelopele, mmereko, lenyalo, masea. Re rapela Modimo ka lekhutšo la go kgopela tšwelopele. E se taba ya gore re computer le bomang. Tšwelopele e bohlokwa godimo ga motho. And then ge o bona lapa la bolena le baballa ke mokgwa wa mahu, se ke sešupo sa go bontšha gore lapa le ga le ne medimo ka gare. Medimo ya ka mo ithuthile, e sepetše, le šetše le dira ke bolela ka diphoofolo, medimo ye e romelang ke batho e seng ya nnete goba ya go tliša tše botse ka gare ga lapa la boleng. Ke mo le bonang le beka ke mahu, le beka ke malwetši, tšwelopele e sa be gona. Lapa la go phela go tšhologa dikeledi e se ka taba ya lehu fela, e le ka taba ya mohlako. Ge le ema le sa hwetše thušo, go ra gore go ne o a re šetšeng morago a re tsebelang. Magagešo a gone gore motho a ka tšwelela kgole a tla sahlela lapa la bolena a sa le tsebe. Nako nngwe rena re le baswa re hwela dintwa tša morago. Nako nngwe rena re le baswa dilo tša rena di a hlakahlakana mabapi le tabeng ya dikoloto tše di ileng di a ba gona kua moragong tša medimo ya borena. Nako nngwe dilo tša rena di a hlakahlakana mabapi le tabeng ya gore bakgalabe ba borena a senke ba sepediša dilo gabotse. Nto nngwe gape e neng go hlola mathata a go swana le ya le leng ka gare ga ona ke sefane. Sefane se kotsi gobane ge e se sa maleba se ne go hlolla bana gore ba seke ba lokela ke selo, go tsene malwetši, go tsene dintwa, go tsene mathata a go hlokega ga tšhelete ga mmago le tšwelopele. Sefane se kotsi ka lebaka la gore o ka hwetša nna ke le moremi ke re ke ngwana tate ka nnete wa madi, wa hwetša e le gore moremi ge re e šala morago tatago sebelega papa a se nka hlabiša mokgekolo mara rena re dutše go moremi. And then medimo ela e thoma go lwa
ga go lwe medimo ya papa le ya mama, go lwa medimo yela ya kua morago ya gabo mokgekolo sebelega mmago tate, sebelega bo papa go tate. And then ntho ela e thoma go hlola bothata bo bogolo ba gore baswa ba thome go itemogela mathata maphelong a bona kudu ge ba swanetse go ba le kgatelopele. So sebata lapa la go ba le noga goba lapa la go ba le ditšhweni dithokolosi re le bona ka dilo tše dintši. Mohlala, magagešo a go kgonagale gore go be le phoofolo ye e go fepago ka thobalano mmele wa gago loke. Re na le batho ba e lego gore le kgono ba ntšhitše dipopelo mabapi le tabeng ya gore e sa le ba bannyane ba itemogetše mathata gore ba ya lehlapong ba sa eme, ba be ba tipotšiše gore molato ke eng, kganthe go na le selo se fepago bana ba ka mokgwa wa thobalano se le gare se zwala dihlare ka gare ga popelo ya bana. Wa ya ko sepetlele ba operator tšeo ba di bitšago gore ke di-fibroids, wa makala di boa gape e se kgale wa kwa ba go botša ka cancer wa kry-a e thoma ka wena ga geng. Mmele o tinyaka ka boona ntle le go tshwenya ke tše ding tša dilo. So noga ge e le gona ka gae e rometše ke ba babe, a gone gore re ka lebelela tše botse ntle le gore noga ye e boele morago. Ka nako ye nngwe o fetša e le gore noga ye e leng ka gae e tlišitšwe ko mongwe wa ka gae, e le ge a be a nyaka go gola goba go nyaka tšhelete ka kgang ntle le go ya go nyakišiša gore gabotse rena re le ba ga Makhudu re tshwenya ke eng, re gakanega ge go itla kae. Then a bona gore go kaone ke late sebata se kua ke se tliše ka mo gae. Then sebata se le ge se fihlile ka mo gae se nyaka go phela go ya le ka thomo mokgo se romilwego ka gona. And then ge se fihla ka mogare ga lapa se thoma go te kgethela mosadi gore nna wa ka e tla ba o. And then ba bamba ke swanetše ke no ba tlaiša ba sekebe ba ba le tšwelopele. Ke ntho ela o tlo kry-ang e le gore motho o no bereka ka thata, tšhelete ya gage ga a tsebe gore ya kae, kgane sebata se a tšea se iša mo e lego gore se tlile ka gore sona motho o tla kry-a tšhelete a dutše. So ba ga Makhudu lapa la lena le bothateng bo bogolo, lapa la lena le nyaka go berekiwa. Ene ge lapa le le so ke nyaka go le bea gabotse dikgopolong. Go na le lapa le lengwe pele o le bereka le nyaka o bie ba ka gae kgopolong ye right. Magagešo lapa le ga le bonolo, ga se lapa le nka le berekang ga tee la loka. Boima le mathata a lapa le a tšwa kgole, mathata a ka mogare ga motse nka se ya kgone ka tšatši le le tee. Ke tlo katana ka mokgwa nka kgonang gobane re sa ya go nyakišiša gore gabotse mathata ditshotlego tše di tšwa kae. And then ge le ka nkgotlelela la semphelele pelo nka fetša ke le kgonne lapa le, fela re ya go le kgonela boimeng. Nngwe lapa ge le swana le le o hwetša e le gore go ne mokgekolo wa ka gae o a tshwentšeng batho. Ntane batho bale ba rile ge ba buša dilo tše ba re a sokole le bana ba bana ba bona. Then
go direga sela e leng gore se romilwe ka mogare. So abuti ye e go etse go kotsi e wela bohle. Pheta ditaelo abuti ake go tloloka. Tatemogolo go tloloka. Koko go tloloka. Ntho e ka re lokišetšang dilo tše ka moka ke thapelo, ke go kgopela ditaelo, ra di pheta ka go phasa le go rapela. Ntho e leng ka mola gare ga lapa re swanetše re ntšhe ka moka ka moka. Gomme le badimo re kgopele ba ka mola gae ba boe. Ba leng ka mola gae ga se bona. Ba ka se kgotlelele go bona bana ba bona ba sokola ka mogo le sokola. Go ne go sokola mo gongwe mo e leng gore o kgona go bona gore jwale ke sokotše go lekane. Ke sokotše go lekane. Ga ke nyake lesoko le go fihla mo e leng gore bana ba bannyane ba šetše ba nyako te tšeela bophelo. Gobane ge bana ba ka te tšeela bophelo re tlo gahlana le bothata. Moya wa motho a te polayang e sebe ya ba nako ya gore Modimo a mo gopole o a tshwenya. Ge ba gabo ba ka se mo šireletše ke yona memoya ye batho ba ba itšeang ba e romelang mo go lena ba tšeago bana ba batho ba ba riago ditloutlwane gore ba tle ka malapeng a bolena. Ke dumela ke re le ka se kgotlelele go lla le go hlaka. Fela magagešo gare ga seemo se nka kgona ge nka thušana le lena. A le ye go phasa dirapeng, a le ye go phasa titikwaneng kua ga bolena. Taba ye re ya go thoma pele ka go e kgopelela ditaelo. Ge ke fetše go kgopela ditaelo re o nyaka ditaelo tša go hlatswa le go raka phoofolo ye pele. And then ba se ka kgona tše pedi tše go raka phoofolo ye le go hlatswa motso la tšwa ka gare ga leswiswi le tlo loka. A re hlabe kgogo, ga re hlabe kgomo, ga re hlabe pudi. Lebaka ke go bontšha gore go na le phoofolo ye te hlabelang ka kua ga bolena. Ke fela ke lemoša batho ke re go rwala ga se gwa loka. Ge e le gore go ne o mongwe o ile a rwala o lebaketše bothata. Gobane go rwala o ka thoma o hlaba dikgomo o hlaba dipudi go tlo fihla mo ntwe e reng a ke sa nyaka pudi goba kgomo ke nyaka motho. Mo le bonang go kgwa kgomo go ekgwa motho. Go na le phoofolo ye le dula go le yona ye te hlabelang. So re swanetše re ntšhe re rake. Ene go raka phoofolo yela ga go bonolo. Go sepela kgotlelelo. Mo le bonang le tsena go ye ngaka, le tšwa le tsena mo go ye ngaka, le ya go ye kereke le tšwa le sa hwetše thušo. Lebaka ke gore se le dilang le sona ka mola gae ge se ka kry-a mongaka wa go hloka kgotlelelo a ka se kgone. A ka se ke a se kgona. Go le malapa mangwe mo bophelong ga a tie ke tšhita dingaka. Ene go le malapa mangwe mo bophelong baruti ba ile go tsena ka gare ga ona ba agaša, baruti ba robala. Go le malapa mangwe mo bophelong mangaka ile go agaša ba boa ba hlokofala. So lapa ke ithutile gore a se papadi. A se papadi. So dillo tša lena ke di kwele. Ga ke nyake go bolela go feta ka mokgwa ke bolelang gobane ntwa mohuto ke yela ya go thietša batho gore ba nagana leano le lefe ya re etella pele.
le ge ke ya go le phekola la mathomo a ke ye go le botša dilo ka moka a no nyaka ditaelo tša go thoma ya go tloša se ke se bonang and then ra raka ntwe ra e sepediša le noka ge re fetša ka tla ka le phekola wa kwa ditaba tša gago then ra tloša taba ya gore ge re bolela batho ba ba thietše ntwe lena le botswa go yona nka go kuša bohloko ntate Morutabaloyi ga ba sa tetlela batho ba berekiša bana ba batho and then ke bona ba ba romang ka gare ga malapa kolosi tše ba reng ba sepela le tšona ba yang le tšona dingakeng nako nngwe ke tšona di thietšago ditaba ge batho ba botšiwa seporofeto batho ba swanetše ba be le bohlale ba go nyakišiša maphelo a bona ene ge ba ka kwa ngaka e sa ba botše dilo ka moka ba mmotsiše gore why ngaka e kgone ba botša re e re ke go phethele pele tše ding ke tlo go botša tšona ka morago batho ba ba na le mathata mama o ne mathata a gage papa o ne mathata a gage abuti o na le mathata a gage le sesi o ne le mathata a gage le wo o ne le mathata a gage mosola seemo sa gage ke a se bona sa sesi ka morago a ke nyake go bolela ka sona fela re swantše re mo šireletše so ba ga Makhudu ke tlo ba thuša le tla tšwa le re emetše ka kwa go ne ye nngwe le nyakang go e bolela le ka mošutelela mo mogadi wa tsena re boledi re tle re Yeah. Huh? nka re kgotse go lena Okay. ntate Morutana ya bolelang le lena mo ke Makobane Sinadiago ke dula le ntate wa ga Makhudu ka gara lelapa la batsadi ba gage ke dula ka gare ga lelapa ntate Moremi vele ke thereše se se bolelago ke thereše ka nnete gobane matšatšing ga lekgono ga re ntse re a ya re dinyakiša maphelo a rena re kgona go bona gore vele ge ntse re diprofeta šilo tšele ka morago o kgona go bona gore ba go botša go tšona ke therešo tše a tšeiwa tše tšeiwago na se segolo mo go lena ke tlo kgopela gore thušo e ba tlo go re thušang ka yona ke kgopela go badimo ba ga Makhudu ke le ngwana ga diago ke re Modimo a re ka go loka dilo di phethagale se segolo go lena ke kgopela go ntate Moremi a nthušetše ka ntate wa mo e le go mogala jwa ka ka nako ya temo nna ga ke ntse ke tšea mogoma re lemme gare ga jarata ke phela ke epolola ditšwa go epolola ka morago la mathomo ngwa go feta ke epolotše masaka ke epolotše marapo ka gare ga lesaka marapo a le ga ke a epolola ka thipa sebete ka bula lesaka le le ka lebelela ke a go itše le marapo a mannyane a bontšhe gore ke a motho gore ke a phoofolo then go tlogeng mo awa Modimo ampha maatla senke ka bajwa malobanyana gaufi mo Januareng a nketse ke hlagola ke epolotše le lenaka la nku mo le jarateng morago go epola lenaka le la ke nagane selo a ke epola lenaka le ke le phaela morago ke rae a ke le tšea lehlogong a ke tse ke le busy ke hlagola mole go tlo tsena selo ka ganong ga ka ke tsebe o ntšhi or o khukhunyane ka kgotlola ka kudu man ka kgotlola nako e telele ka re go fetse go kgotlola mole ke tshwa mara ka bona nto ke e tshweleng ka tšwela pele ke opela difela ke hlagola mo le jarateng go tlogeng mo le ga ke hlagola latanyana ka thoma ka opela ke matsogo maoto thoma jalo ke ita ke tlhogo mo gare ga phogo ka tlogela ka tšhaiša a ke thoma ke fitlha ke dula ka ngakong ke a ba tlhalosetša ke re mara mmele wa ka o gabotse ke mmotsa ke re mmele wa ka o gabotse ke la bobedi la boraro ke ga e le tšatši la kereke ka fola 88 ka tšatši le la kereke ka fola mmele wa sa tlosa baba ka ka kerekeng a wa gona taba ga ke boa ka kerekeng mmele o le bjalo wa ba wese ka thoma ka kgohlola kore go losologa mo go nna ke kgohlola ke anegela monne ke re wa tsa maabane ke epolotše lenaka ke epolago lenaka ke tlala ke kgopola gore mme motswadi wa gago ba falalla ka motswa ga gare ba mperekile ka nku mo
ke tswa bamperekile ka hloga nku so jwale ke tlela ke kgopolele gore nna ka lele e ka ba ke la phofolewe then go tlogeng mo jwale ke ga ke ba wese ke la ile ke ba ke fega sele bošigo ka moka moya ka ke o kwa gore ko ntšhetša thateng go fitlhele letšatši la labone ke bona gore jwale moyaka o ka re wa tswa mo go nna ke no rapela ngwana modimo ra tswa ra hira koloi ra ya go nyaka ditaelo go ba tsenišane mmogo ba rena ba kereke bana ba modimo ba mpha ditaelo go fitlhe mo go tsena ka gare ga leapa taelo tšele a ntirela tsona fetso ntirela taelo tšele mo go nna gore ke gotle ke rase ka gare ga ngako ebile a nthela re wa rasa ga ke gotle ka mokgole ke re tlang le metse ba tšea metsala ga ba ntšhela mo go nna metsala nete thoma nka re ke fetse o phefomola ke gotlela godimo gore ke mohlapologo la mafelelo kana ka raga lebati a gana ke tswela ka ntle gore ke tswele ka ntle ka tšea sekhale ka tswela ka ntle a ke thoma ke rarela ngwakole ke na le dituku tša ka tše white ke rarela ngwakole go na le garenate mohlaro wa garenate ka morago ke tšwa topona ke tia motlharole go tloge mo ke tia motlharole ka matlamang le gore a se ya ka tšhogile ka tla ka le ngwakole ka thoma ke yo tsena kwa monyako ka rapela ka kudu ka tsena ka ngwakong a ba gona ke yo hwetša boroko mo go lena ke fo kgopela thušo kore ntho e ntate morema e bolelago ya gore lelapa le na le go mathata ka mokgolebele le na le dikoloto ke therešo ke na le dikolotana tšaka ke kolota go batho ke kgona motho a tle ke sanyoge ntu motho a tla re tlo collecta ka gara se le ntole ke itšerego ke mmotse ke re ke saya sa se mara neta ke thoma ke boa sa se ke mathata ke nyako lebotsa ke gore ke ya lebotsa ke lebotse maaka le go nne ke tswa sa se a gona re nanga ke gore nka se le botse lo krekileng ka gara ya rata mo go nna ke file bona ke phomela go rekela ngwana di-typet tša sekolong le di-file wa keretše ena ka mo rekela selo ke filo mo iša ntše ke na le ngwana secondary go nyakega di-calculator a ka mo rekela selo kore a ke tsebe gore na ka di-12 gore yega jwang ka re ba re jea felela sekolong ke se ke le botšago sone no re a leboga ya re leboga kudu mama re tla go thuša ke go kwele taba ya papa ya gore o berekile ga a hwetša selo ditšhelete moruta go na le boramolao ba le berekang le bona kera ya re tla tsoga re bolela le bona ra bona gore re thuša tate jwang ke nnete ya ke bona o ka re a botubo go le se o nyakang go se bolela a ka tla dula mo all right ya robela ntate morota le ntate moremi ke rata go tlatsetša mo tabeng ya sebata ga ke tlo šala ke go bala ka mokgwa ko go betšeng ka gona mo sefahlegong ke ile ka lora sebata se sengwe ka re ke mamokgaritswana sa boya beke tše pedi go latelana so ga ke tla mo gae ka tla mo gae e le Good Friday ke tsile beke ya mathomo ga ke tlo goma ke buela morago a ba le motho tsoko e le gore kwa family a mpotšana o tlo buane mo gaena ga no tia ka letswalo ka sa mmotsa re o tlo buane mo gae nna be ke tsa re ke tla mo gae gape be ke tla go ya Good Friday ga ke tla ka bekele Good Friday ka ba motho e le gore ka no hlakahlakana ke no bona dilo tše dingwe ke tsore ke tše nnete goba jwang go bela go fihlelela lebile ke bitša malome le mokgekolekwe ba mphelegetša mothong ga ke fihla ka kwa mothong motho e le ena go mputša gonne o tlo boane mo gae a ile a tla nlatelela ka kwa mothong ga a fetše o sepela ke ga ke šala ke swa ba nkitelela kore ka no swa ba ntše ba nkiša sepetlela mošeng ya no di ya kwagala ke tla go thuša wena o right o no nyaka ba thušega kere okay no ke leboga ge le right ka ge ke le boditše ka re ke tla le thuša ke tlo le ka magagešo se ke la tshwenyega le re emeleng ka mola ntate Malefo
a ba dule ka mola re tlo bolela le bona re tlo ba thuša bophelo bo boima o nyaka go emaemelwa ya makoti o bolela nnete o lekile ka maatla moraka ke nyako botšiša re sa emetse baledi ba bangwe ee ke kole ba bontšha ntlha e nngwe ya gore ba na le go tshwenya ke mokgwa wa tokološi ka baka la batase e batlela ka moka banna le basadi go diregang fao a ke re thokolosi morota e phela ka go tsenela batho ka thobalano ile ge e ba senya madi ya so go le kgonagala gore o hwetse go ne le ya mosadi le ya monna e se e teng o ya o hwetse ka mogare ga lapa e le tše pedi o ya go na le thokolosi ya go tshwenya koloi go na le thokolosi ya go tshwenya motse go na le thokolosi e sepelang le motho so re swanetse re tsebe gore re o bereka jwang ka dithokolosi tše santse re tsebe gore ke tše kae ya cause o kgona go kry-a gore no motse o ne thokolosi o tloshe thokolosi e ka mo motseng and then ge o ya go nyakišiša tabela ga botse o hwetse ile gore no le batho ba ka mogae ba sepela le yona wa ikwešiša so go ne le e nngwe o hwetse eno ketima ka mogare ga seling a di swane ya so re na le baleli ba bobedi šiba re no re nako e sa dumela šaletše ke 17 minutes ke ba ga mamagagišo ke ba ga Masango ya ke mamasango a nape a tsene ditabeng ke a le dumediša ntate Morota le ntate Moremi wa bolela mo ke Lerato Masango o tswa Mohlarikong ba ga Masango mo re live ko Facebook re theeleditše ke bohle akere ya ke rela gore le seke la makala ke di-camera tše re lebeletšwe gae radio e theeleditše ke batho tsena ditabeng ngwanešo ke tlile mo SKFM go tlo kgopela thušo mabapi le motswadi wa ka go goleng ga rena bentse re no mo tseba e le motho e leng gore o na le bolwetse wa go wa bo e leng gore batho ba botseba ka epilepsy e be le motho e leng gore o nowa ya ba motho e leng gore o no e dibala ga a bolele selo ga a re selo re no mo kuka mohlho mongwe ra mme a gabotse morago ga sebakanyana a hlapogela a tepela gabotse mara go njwale ke motho e leng gore ga a wele o dira dilo tše e leng gore le rena di a re makatša ka morago re šele re kwa mantšu a e leng gore ke moloi o ba a swaregile ge a ka thoma a hlakahlakana ge go sene motho mo kgauswi o a emelela o a sepela a ka tšwa ka keiti ga a tsebe mayang o phafoga gona a ka no phafogela mo e leng gore mohlomong a ke re o tsene ka lapeng la batho ka moo ga ba mo tsebe ba bangwe ba mo tseba ka morago re tla šele re kwa ditaba tša gore ke moloi o ba a swaregile mara nako nngwe ge a ka no thoma re le gona re kgona go mo swara mara bothata kore o na le maatla kore ge re a mo thuša re a mo swara wa re itia kore matla gago a re kgone le rena kore a re nao matla waneng le ona a re tsebe gore o a tšea kae nako nngwe o a bolela ditaba ba mo thuma ka dipampiri gore ke bomang a re tsebe nako nngwe le gona mara ke moragonyana for sure ma 3 years back ke na le ngwana morwedi wa ngwanyana ba re be ke se gona ba re o ile a šele le gona a hlakahlakana o ba gapeletše o belega ngwanola a etswa lena ka lefastere le gona mengwageng e fetileng le gona kore tša morago ke sa nape ke di hlalosa ka mokgwa ka baka la nako mara go njwale re no mo kgopelela thušo gore mohlomong go kobale ka re kwa re dulang gona ge a hlakahlakane re sa mmone rena re leng bana ba gago goba motho e leng gore ga a mo tsebe gore ke motho wa mohuta mang ba mmitša moloi ene tabeng tša malobeng kgauswi le gona o ba hlakahlakane a ile ka tleliniking ke hwetša call ge ke hwetša call no ba ngwana modimo wa mphounela mpotšiša re kotsi mama gago ga hlakahlakane re mo dira jwang ke a mo hlalosetša ke re ge o ka mo patreka a dutše fase ke mo o tlo mo kgonang mara ge a ka emelela o ka se mo kgone o nhlaloseditše gore go diagetšeng godimo ga moo ke amarela kere yena o tlo hlapogela nto e ntšhošang ke gore mama ka gare ga sekhwama sa gago swere tšhelete ka nnete sekhwama seo le lehono se timetše se sepetse le tšhelete 1 point something ka mogare a tsebe gore e tšere ke mang o setšhitše ke mang go riagetšeng o wa mphounetšeng o no bolela taba gore yena o no bona grupu e mo bokanetše a hlakahlakana ga e ya go tšela gore ke motho o leng gore o a mo tseba ga re ke a mo thuša ka morago ga hlapogela o lla ka sekhwama
mara na thušo e ke e kgopelang ke kgopela le no mo thuša a okobale le ka gare ga lapa la gago ga go ne boroko go se neng boroko re la ka diphoofolo dikatse di a lla bošego go ne le legotlo leo le leng ka mongakong a re kgone go kweša gore gabotse legotlo o le le tee goba wa mabedi re kgone o le bona re le bolae after 2 days 3 days šele le buile gape that's why ke ra kgone go tseba gore ke le tee goba ke a mabedi a ke kgone go kwešiša and ka gare go lapa mama a se motho e leng gore ke motho go ema-ema motho go ema-ema gantši ke nna ke tšo mo kere ke nyaka dithušo ke nna ke tseba mathata ka kwa lapeng goreng ke eng ba e leng gore ke ile ka ya go yena o nnompotša gore gantši ge re tsena gating ka letsogong la left go na le monola re a gata ge re etswa re tsena re a gata ge re tsena re etswa ba re lebeletše gore ke bomang re ka se tsebe nna thušo go jale ke e kgopelang go yena ke kgopela lapa la kwa ga gešo gobane re a segiwa ka bolwetši bo e leng gore ke ba mamaka o fetogile moloi Jedi o bontšhitše taba gore mama o na le gore ga a tša hlakahlakane o na le go hlobola and bolwetši o ba gagwe kore o ba wese re ka dula yana ka kwa lapeng tekano kgwedi tekano beke ka moka a sa hlakahlakane mara ga ka thoma go ba le medironyana no re ke ya modirong ka molapeng a ka se hlakahlakane re tlo ko ba bolela gore o ba hlakahlakane o gana bathong mo bathong e nngwe le nngwe a e dirang e no ba yona le yona ya go hlobola e no ba yona and then o na le gore ga tša hlakahlakane ke eng ya e dirang gore mohlomong ba feletše ba mmitša moloi o dira eng ka metseng ya batho kore a ka no tsena ka lapeng la batho a fetela ka dikamoreng a hlanyolola o no bere ko hlanyolola mara go hlakahlakana o sa tsebe gore o nyakang ga a hlapogele o ka tloa mmotšiša a tsebe gore gabotse o ba nyakana le eng go swana le ga ka ke kolo o bontšha polelo ge be ke bolelo wena a tsebe gore o ile ga ka hlakahlakana a etswa ga a tlo o tlo teputša gore kgante ka kwa ke ile jwang ka re la mafelelo be ke le ka molapeng jale be re kgopela thušo go no kobala le rena re bonagale bjale ka batho re se ka tlho re bitšiwa bana ba moloi ka bolwetši be e leng gore ke ba tlhago o tepelegetše le jona ke tšona tšeo fela ke ra gore o dintšhe ka moka gore morago ka ga a tsena mo a ruma e gobane le wena o kgotsofetše ke tšona tšeo le rena re le bana ba gagwe ga rena mahlatse ka lapeng ga go loke selo a gona kwano re no lwa mo e leng gore ntwa ntshe go tšeile gore e no benyane re ka e lokiša mara re no ngapana ge re swara ditšhelete a re tsebe gore le rena re subelela kae nna ebile ke tepela be ke kgone go bereka ke kgone go plana gore ke nyaka go dira 1 2 3 1 2 3 mara ntwa ntse no felela mo moyeng nke mama ba tamele moment re mokwe le kae mamma gona le kae ke rena bakwe ba reša le hloka thušo go diregeng ka lena o ne go tša nako nngwe ke hlakahlakane mara ke thoma ke ya go phafoga ke tsebo gore a ke regileng ke ne go tša mo mmeleng go la ka mehutana ke re mara gabotse ke be ke regang mara go be go diregang mara le nna ke sa te tsebe gore be ke regang ke moka batho ba o ba senyeditšeng o tlo ba kgopele tshwarelo ebile a ke ba kgopele tshwarelo mara ke tsebe gore a ke dirileng a wa bona selo a se ka bona selo ke ra gore mabakeng a mangwe a senka go ba le mo ile gore mohlomong batho ba rata go ka lentšha kotse go le go batša awa a senka ba le dira selo se le se kgopelang ke thušo go moroka di a kwala thobela wa tlameletša sesenyana aha ya bolela mo ke ena thata ya go Masango go tswa lefatsheng la Mehlarokong ke ema le se ausa ka se bolelang gore matšatšing a gongwe bala re sa phela gabotse ka gae mo re fetang re no phela re le bana ba moloi ka nto e leng gore le mama le batho ba e leng gore o godile le bona ba tsa gore o na le bolwetši ba gowa
mara ge a thoma a ewa ba boela morago ba ema le ba bangwe ba rawa šo ke moloi o swaregile. Nna go lena ntate Moremi be re kgopela thušo gore o mo thuse ke seo re se hlokang ka ena. A ke na mantši. bona a ba mo tsogele matla gore ba nyako mo iša diatla ba ka mo dirang? Awa go mo tlogela maatla gona ba mo tsogele maatla. Bokampane ba tla ba tseng ba ketima ba etla ka ga bolena ba tla ba go botse gore yo gomme mmago ba le so. A gona le mo ba ileng ba letlišitša molato wa gore mohlomongwe o re senyeditše eng patelang ka gae? Awa a gona. E no ba go no sega ka lena mo motseng? Ya Šidio Moroka. Ntate Moruta ga ke bue ke go leboge. Ba ga Masango ke le leboge. Ba ga Masango mokgekolo o le godišitše go tloga bosieng go fihla mo le lego gona. Bolwetši ba go wa ga o bobitše, ene bolwetši ba go wa bo ka se go dire gore o tsamaye o ya go phuthulla di-wall drop tša batho. Mama o na le bothata, o na le bothata. Bolwetši ba go wa motho wa wa, ba bangwe ba shaika, ba bangwe Moruta ba tetoma, ba bangwe ge bo fetša go tšwanyana mo go bona ba timelela ke mogopolo mara wa go no re ke rena mo then ge re fetša mo o a boa. Bo ka se go rome gore o ye ka metseng ya batho o ye go phuthulla diaparo tša batho. Ge mama a bajwa ke maikarabelo a bana ba gage gore ba mo thuse. Bothata ka bolwetši ba epilepsy ntate Moruta ke gore motho wa gona ga a swanela go phela a ne a nnoši, ga a swanela go ya tleliniking a ne a nnoši. Bosesi ba swanetše ba tšee maikarabelo a gore mama a se ka sepela tseleng a ne a nnoši. Ke nyako le thuša sesi ne fela dilo tše dingwe re santše re re ge re le thuša re di lateng ka nnete. Mokgekolo wa gešo o na le bothata, o ka hwetša a šomišwa ka tsela ye e seng ya maleba. E botšišitše potšo mosegare. O ka hwetša bolwetši ba go wa ka segaga ba rena ba re ke soretlane, ka sekgowa le re ke epilepsy. Bo ka se go dire gore o emelele o sepele o ye ka kamoreng ya motho o ye go phuthulla diaparo tša batho. Go na le nto koko a sepelang le yona e mmotšang gore ya kae. Dilo tše koko a di dirang re tla mo thuša ka tšona. Badudi ba mo a dulago gona ba re thuše go thuša koko go tla go fihla go wa mo dirilego dilo tše. Ba ka sega ka yena ba re o dira dilo tše tša go makatša. Wena o segang ka yena o ka no kry-a o sega gane o rile ke bageno gore a beso. Bana ba gešo mo bophelong le seke la tšhaba go bolediwa kudu ka dilo tše le sa di tsebeng. Molomo kwa motho kgopolo ke ya gage, ge ba bolela lena le rile ga botse la emelela la tla mo la tla la thuša koko. Ga jwaleng ka se hlatse gore koko o a seleka goba ga a seleke.
nka le thuša ka maele ya gore re ka tla ra re ge re ya go lebelela ra hwetša e le gore o a šomišiwa. Ke na le balwetši ba go ba le bolwetši ba go wa. Motho wa bolwetši ba go wa mo a hlakahlakana mo ra mo thuša mo a tsoga mogopolo wa bonkare wa šalla ka morago wa boa. Mama re ka se ibitše lefofonyana go ntse lo right. Ntwela ile nako a gona ya go tla ka nako ya ntwela ya go tla ga o tsebe gore ke nako yeo e le go gore ba tla ba motšea ka yona na. Ke mo ke reng batho ba ka mosega ba ka bolela mara o ka hwetša e le gore wena o sega mokgekolo o rile ke bageno. Ke sa tšwa go fetša go bolela morota gore dilo tše di so di kwiša bohloko ka lebaka la gore baloi ga ba di direle dilo ba berekiša bana ba batho. Ke nyaka go go botšiša koko o kgona go tloga a ye ka motseng wa motho a hlagele ke dilo tše. Go swana le kgodinyana tše tša go feta be re le ka mo next door re jutše a thoma a hlakahlakana a ronyo ko go tša mollo. Ga re thoma ra mosware o kore o na le maatla a mantši ga kudu o ka se mokgone bino. Le na le mengwaga e mekae le thomile go itemogela se? Nkare ke mengwaga e mekae ma? Gore ga botse ebile a re ya nnete Moroka ga botse ntho a e sepelelang le go wa man. Dula mo sesi wa gago ka o nyaka go e hlalosa. Wa ke taba e nngwe ya thoko. Ke tlo fetola potšišo o e fetolang ya gore re itemogetše re na le nako e kae re itemogetše ke no gola nna ke ntše ke tseba gore o wawa mara tše a di dirang le kgone o ba sa di dire a no wela gona mo a sa sepele a sa re sele jale ge ntše re ya re no gola ebile a ke tsebe gore ke tla re ke mengwaga e mekae gong jale mohlomong 5 or 6 ke thomo o bona dilo tše gore a sa le ka mokgwa nna ke mo tsebang mmago a mo tlogetšeng ka gona. O kgona go kitima ge se fitlhetse ke lebaka le no ba motho le gore o no sepediša gore o hlapogela a etla kae o ka se tsebe ke mga mohlomong ga ka hlapogele gore o tsene ka gare ga lapa la batho ba re moloiši o swaregile. Nna ke no togolele gore ke a motse gore ke motho e leng gore o tephela ka dipilisi ke motho e leng gore o nowa gona mo ra mo letelela a tsoga a dula setulong a ba gabotse mara le gone wa re makatša. ene o tšea meriana ya gona ke O phela ka yona yena o itša kgwedi ka kgwedi. Ntate Morota Moroka taba ya koko e na le bothata. Ke tla bolela le mogala boa ga malefo ke tle ke ba nyakele date ya meropa a ke nyako go bala le nna ke nyaka gore pele ke thuša koko ke tsebe gore ke dila leng. Setšhaba sa gešo a swanetše ba kwešiše gore bolwetši bo gona ene ntho e thoma go hlagela koko matšatši ge e be le bolwetši ba monagano be bo tlo mo swarela ruri mara jwale bo atla bo mo tlogele ntwa go kwiša bohloko bo mo diragalela gale ka metseng ya batho. Ke malwetši a mabedi a le go fa go lahlegela ke mogopolo bolwetši ba gowa le re o kgona go hwetša koko a tfobola diaparo o di tfobola le ka gagage metseng ya batho tseleng ka moka mo a fihlileng a ria sometime nako nngwe o no hlobola
ke ka gae ke lape ke ka motseng ke tseleng. lena a sanka la sola gore mo gongwe koko ba ka be ba mo šomiša so. nna be ke fele ke sola ka ge ke tlhalositse gore ke motho e leng gore le nna be ke rata go tja ke re ke a tswa ko nyakiša tša bophelo. Ke ile ka ya go motho ke ile kgopela thušo o ile a re go nna ka re ge ke mmotsa gore ka lapeng ga re lokele ke selo gore na le mathata 1 2 3 mama a ntlhalosetša e le gore mama ke motho e leng gore o a šomišwa o tsene ka gare ga ba mo tsentše ka gare ga makgotla e leng gore ga ka se kgone le go tswa ba ka se kore a ka se kgone go tswa ene ke motho e leng gore bošego ga a robetše o a tsošiwa rena re tepotša re o robetše mara o a tsošiwa ee. Ntate Moruta Moroka nna ke ba kwele ke ba kwešišitše ke tla go ba nyakela ra tseba gore koko o a tsošiwa koko o tsoša ke bomang ba nyaka gore koko a direng koko batho ba ba go tsošang bošego wa ba tseba o no bakwa o kwa eng wena a kwala gabotsana a ke moko ga botse ya a kwala gabotsana nne a batamele moo gore se ke le ka mokgo ke tlo re mola ke phafogile mara ke sa tseba gore ke be ke rirang ke mokana ga ke šina go phafoga ke tlo kwa o ka re ke ka mokgwa mo mongwe ke hwetše ke tepodiša ke re mara gantane ke be ke riregang gabotse mara ke sa tseba gore gabotse le mathomong a ke rileng o hwetše ke temakatša bjale ke rae mara mo mmelo a ka lefatlhego se o ka re ke dirile se sengwanyana mara ke tseba gore ke rileng mohlomong ke gore ke be ke le ka mokgola ke hlong ke rega ka gona ntho ge e tla o ikwe aowa a ke kwe selo mo bošegong gona le ya robala a ntse o hwetše le bošego ke phafoga mo nka bo 11 ore bo 12 la phafoga la dira eng go ba go diregang awa ke no dula a lenkelano kwa mantšu wa batho bošego ba lebitša ke noka ka mo ditsebeng ka re go a bolelwa mara ke sa kwe gore go bolelwang go bolela batho ba bagolo basadi banna setšhaba go dirang ee batho ba bagolo ba bolela mara ke sa kwe gore a na ba reng ya ntate Moruta Moroka ke tla mo nyakela thušo ba ga bo koko ba kae taba e tšea ke lena bana ba gage le nnoši goba mohlala bo wa gage o kae papa go lena o nyetše koko go nyala gona ke nyetšwe e no ba go no hlaba ee o a se la hlaba ga se ra hlaba mara go nyala gona o feditše and then nto koko a ya go diragalela ka morago ga lehu la gage aha ka ge a ke re le papa ka ga hlokofala le ena o no hlokofala mama ile gore be le motho e leng gore o no tekwela fela ga a bolele dilo tša gore ga a fetše o hlakahlakana a bolela a sepela a apola di thoma go njwale mara papa ga a sa phela e be no ba motho e leng gore o ba no tekwela and then le thuša ke mansesi ba bo papa ba bo mama le thuša ke mang family ya bopapa ya re e tsebe gabotseng family motho e leng gore ka ga papa re tla re be re mo tsebe be le ragadi jale o hlokofetse ba bo mama go bona bona ba gona ba le thuša mara re ke no o bolela bona ga botsa ba re thuše a ke botšiše man Moroka a botšišitše ka taba family le tseba ragadi jwang a se nkalano tseba gore ba bangwe ba bo papa ba kae borangwane boramogolo go ka ga diregileng papa e be no ba papa le ragadi fela borangwane boramogolo a re ba tsebe ebile le magolo a rena re tseba magolo a ka ga bo mama fela gore ba tšwelela kae le ya tseba mara a re tsebe
gore family ya Masango ga botse ga re e tsebe re no tsebela family ya bomama ga gona molato Moruta re tsene ka motswetšing oh yeah re tla ilokiša taba ya bona ke leboga ba theeletše ba bogedi magagešo ke tlo le thuša ke tlo leka ke boneng gore ke dira jwang gore koko a feleletša a hwetša bokaone thušo ya mathomo ya koko ke go rae go alafiwa a dula ngakeng a shifte gannyane kua gae and then re šale re bereka le tše dingwe tša kua gae then ke tlo le botša re go tloga mo tše dingwe re o bereka jwang ka tšona ntate Moruta ke a leboga go sa re gona re a bereka Malefu nokang le a loka go sasa ba noka ba re ba ka tla di-product le tšona di gona ba ka fihla e sa le forogo go sasa re ba thuše ntate Moruta ke lebogile kudu ke leboga le batheeletši ba radio ya ga borena ba ka leletša ntate Malefu nomorong ya 0721336761 goba mamremi nomorong ya 071398 1508 goba nna 0795904576 go tšwa go nna Ishmael kwa